penwythnos o ymarfer, roedd perfformiad pawb yn slic a neb yn anghofio'r geiriau. Ac roedd y dysgwyr lleol yn y gynulleidfa wedi mwynhau hefyd. Hei, nes i fwynhau chwarae plismones yn y sioe. Ti'n edrych yn dda hefyd. Beth wyt ti'n feddwl o Gina Lola Pontita, y llofrydd? Pwy fasyn meddwl? Who would have thought? She looks so innocent, didn't she? Well, falle ddim. Na. Ac ar ôl y sioe, gafodd y criw gyfle i gael sgwrs fach efo Martyn Croydon, Dysgwr y Flwyddyn, oedd o yn y gynulleidfa. Roedd hynny yn ardderchog, chwarae teg. Nes i mwynhau yn fawr. Diolch. Fan ni ein ddau, yr unig ddau sy'n angen i deud enw O ie, bechod, chos roedd enw di mor anodd yn dod. Ie, anodd iawn. Ti'n gweithio mewn ysgol? Ysgol, ie, cerddoriaeth, athrawes cerddoriaeth. Dwi wedi dechrau swydd newydd ym mis Medi. So, wyt ti'n siarad mwy o Gymraeg yn yr ysgol? Ie, yn y dosbarth gyda plant a athro Cymraeg nawr hefyd. Oes gen ti un ffrind da sy'n siarad Cymraeg? Oes. Mae hynny, wel, pan o'n i'n dysgu, dyna be oedd y peth gorau nes i. Nes i benderfynu efo un ffrind, reit, da ni ddim yn mynd i siarad Saesneg rwan. Da chi'n teimlo fel bod chi'n siarad yn well rwan? A da chi'n siarad mwy o Gymraeg rwan? Yes. So, mae'n fwy hawdd rwan i siarad efo pobl. So, Dwi'n meddwl i da ni'n gyd yn adeiladu ein hyder yn cariad iaith achos mae'n lot o siarad yn y dosbarth. Iechyd da. Nes i ffwrdd felly, a ti? Iechyd da. Ei, noson dda. Ac oedd hi mor braf gweld Martyn eto. Ie, diolch Martyn. Ie, oedd hi'n noson hwyr hefyd, ond doedd dim cyfle i neb aros yn y gwely y bore wedyn, achos oedd na un wers Gymraeg arall. Reit te, wel, da ni'n mynd i orffen efo can. Dyna hwyl oedd Nant Gwrtheyrn, dyna hwyl oedd Nant Gwrtheyrn, dyna lle ryfedda buon ni erioed, dyna hwyl oedd Nant Gwrtheyrn. Mae'n amser i ni ddweud hwyl fawr, mae'n amser i ni ddweud hwyl fawr, dyna lle ryfedda buon ni erioed, mae'n amser i ni ddweud hwyl fawr. Mae'n beth da i gael gimmick bach, fel gêm. Reit, bob tro dyn ni ar y ffôn, dyn ni'n siarad Cymraeg. Achos, di ddim yn realistig i ddeud. Reit, dyn ni'n mynd i siarad Cymraeg trwy'r dydd, bob dydd gyda'n gilydd. So, bob tro dyn ni ar y ffôn, neu falle bob tro dyn ni'n cael brecwast, neu bob tro dyn ni'n eistedd wrth y bwrdd, neu bob tro ti'n eistedd yn y gadair, neu ar y soffa yna, neu ar yr awr, bob awr, am 5 munud fel gosod stopwatch. Reit, 5 munud nawr, dim ond Cymraeg. Felly, bron fel gêm fach i ddechrau, neu stafell. Bob tro dwi yn y lolfa, dwi ddim ond yn gallu siarad Cymraeg. Fi'n cerdded mewn, stafell Gymraeg. Mae fel camu, ddech chi'n mynd. Saesneg. Cymraeg. Byddwch chi byth yn mynd i mewn i'r lolfa. Fel, mae'n dechrau fel gêm, ond mae'n help i chi arfer i newid iaith gyda'r plant, neu gyda brawd yng nghyfraith, neu cariad, neu gŵr, neu chwaer, neu boio. Ci, ferret, gafr, un o beth mae chi rhaid. Gen un, pobl sydd yn ffonio chi i fyny ac yn dweud, we can save you money on your house insurance. Dim ond siarad Cymraeg. Dwi wedi mwynhau y penwythnos, efo pawb, gweld pawb eto. Fy hoff peth am penwythnos ydy cwrdd y criw eto a
mwynhau gyda'n gilydd. Yr un atgof byddai'n cymryd o ma yw falle y sioe neithwr yn gwisgo fel seren roc. A dwi wedi mwynhau sioe neithiwr. Ges i lot o hwyl. Dysgu lot o Gymraeg o'r sioe. Cam nesaf i fi, just siarad mwy Cymraeg a gwrando mwy Cymraeg. Mae rhaid i mi chwilio cyfleoedd ychwanegol i ymarfer siarad Cymraeg efo pobl arall. A posibl i ymuno grwpau newydd i cael sgwrs. Dwi wedi mwynhau penwythnos yma yn Gwrtheyrn yn fawr iawn. Oedd yn profiad da i cwrdd â pawb eto. Wneud pethau foolish unwaith eto hefyd. Yn bendant, na i cadw mewn cysylltiad efo crew o cariad at iaith. Dwi'n lwcus rili achos dwi'n byw yn agos i Cisa a weithiau Sarah pan mae hi'n byw yn Nolgellau. Un diwrnod dwi bod yn y rhegol. Dwi'n siŵr, dwi'n penderfynol i bod yn rhegol. Dwi'n dwlu am yr iaith. Wel, mae'n amser ni yma yn Nant Gwrtheyrn wedi dod i ben yn anffodus. Wyt ti wedi joio yma? Fi wedi mwynhau cariad, ond yn tipyn bach yn oer yn y gogledd. Wyn. Fflo. Beth amdano ti? Oedd e'n neis gweld y criw eto? O, hyfryd gweld y criw eto. Ac oedden nhw wedi perfformio mor arbennig o dda, dwi wedi gwir. Oedden nhw dda? Hei, oedd y tîm dda hefyd, Jeeves. Gwrdd Mach o sherry. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am gadw cwmni i ni. Diolch am wylio a welwn i chi eto.